Shalom, povu Maromak nian, ha'u hakarak konvida ita-boot sira hodi partisipa iha transmisaun direta iha Facebook, tersa-feira, tuku 7 ho balu, ha'u sei iha ne'e hodi hato'o Nai Maromak nia liafuan, hodi ko'alia ho imi uitoan, ha'u iha tujuan ida hodi loke programa, ita bolu Koneksaun Ágape, i tujuan maka hodi konekta ita, ou hodi tulun ita hotu, hodi haklean ita-nia ligasaun ho Nai Maromak. Ha'u espera katak ita hamutuk ho ha'u, tersa-feira, tuku 7 ho balu, iha Facebook ida-ne'e. Obrigadu barak, Maromak fó bensaun, i shalom.